Le ver vert. Il était un ver. Un ver vert. Vraiment vert. De plus, ce ver vert avait les yeux verrons. Un jour, ce ver vert aux yeux verrons partit de Nevers pour Versailles afin d'y rencontrer le roi. « C'est vers où la chambre du roi ?» demanda le ver vert à un vieux garde avec une verrue sur le nez qui somnolait sur une chaise en bois vermoulu. « Si vous n'avez pas le vertige, je peux vous prendre sur mon dos » répondit le garde sur une chaise vermoulue. C'est donc sur le dos du garde, à la verrue, que le ver vert se dirigea vers les appartements du roi. « Viens, ver, et versons-nous un verre de vermouth, laissons le roi parfumer au vestivaire à son petit visiteur vert. » Mais, emporté par sa joie, le ver vert répondit de travers. « Merci, Vercingétorix !» s'exclama-t-il. « Vercingétorix !» s'indigna le roi, qui en fait se faisait appeler le roi Soleil. « En vérité, cet asticot est bête comme ses pieds. Veux-tu que je t'écrase avec ma pantoufle de verre ? Garde, mettez-moi de suite ce ver vert sous les verrous. » Mais le ver vert de la taille d'un vermicelle réussit à s'enfuir par une petite ouverture et fila dans le jardin. Parmi tout ce vert, il fut impossible au garde de retrouver le ver vert aux yeux verrons. « On ne va pas tout de même mettre tout ce vert gazon à l'envers juste pour un petit ver ?» dit d'un air sévère le chef des jardiniers. « Et pourquoi pas retirer le nid vert ? Un peu de patience, nous verrons bien réapparaître un jour ce maudit ver vert. » Le ver vert qui, entre-temps, était monté verticalement sur un arbre, contemplait toute cette agitation de ses yeux verrons. Peut-être se voyait-il passer l'hiver ici, à Versailles, dans la chaleur d'un doux pullover. Perdu dans ses rêveries, le ver vert ne vit pas le pivert qui venait juste de se poser derrière lui. Pour finir, voici le dernier vers de cette drôle de poésie. C'est ainsi que ce ver vert verveine, venu de Nevers jusqu'à Versailles pour y voir le roi, se fit par un oiseau croquer comme un idiot.